Биһи Мугусовтар дьиэ кэргэттэрэ Дети столетия диэн целевой капиталга Айсен Сергеевич Николаевка улахан махталбытын биллэрэбит. Уонна бу биэрбит 100 тыһыынчалаах сертификаттары дьиэбитин туттарбытыгар туттабыт. Бу төрдүс төрдүс оҕобутун төрөөн туолбут сертификат целевой капитал. Сахалыы Саха Республикатын юбилейдаах күнүгэр төрөөбүт буолан уонна оҕолор бары сахалыы ааттаахтарын иһин төрдүс оҕобутун эмиэ сахалыы Эркин диэн ааттаатыбыт.